añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Bonaire dia dia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Tardi, bon bini na bo programa preferí, Mi Deporte 94.7. Caminda nos no ta pretende di ta number un, nos no ta pretende di ta number dos, nos no ta pretende di ta number tres. Cos di mas importante ta nos ta nos mes. Awe naturalmente nos ta hunto cu bosnan atrobe di un tremendo transmision. Anto awe nos tin un invitado caminda nos ta pidi Feliciano, Feliciano, p'e invitado cu nos tin awe aki habri e liñanan pa mi fo'i djawor aki pa asina ki pueblo Boneriano, pasobra tin semper tin hopi hende tin ta bay chest. Hopi hende tin cu e puntra, anto e ultimo bia mi ta tin e. E liñanan será ora mi ta tin e invitado aki, pero awe nos a primintí ku nos a nos a bai ku e invitado un bia mas kaminda nos ta bai tin e liñanan habrí kaminda e pueblo di Borneria di pueblo Boner di Boneiru ta bai tin e oportunidat pa asina ki hasi e preguntanan ku nan ta deseá di hasi na presidente di Federashon di Futbòl meneer Ludwig Balentin ku na momento ku semper bo hasi un apelashon riba dje apesar ku ta ta asta na ultimo momento semper e ta aseptá esaki. Ruth, ami mes tin varios cos di combersa cu bo, pero laga nos cuminsa bisa na prome, bon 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 tardi, bon bini den nos programa Awe Mi Deporte 94.7. Rai, bon tardi, Feli. Bon tardi, Rai, escuchasnan, bon tardi. Bo mesa, mane bo haci un apelacion mi ta hiba, so nos ta abri. Yes, mane nos a bisa ultimo bia nos mas cera e e e e liñanan, awe nos tin e liñanan abri, pero prome cu tur cos, Den wandelgangenai m'a bin komprondé un tremendo notisia, Nations League na Boneiru. Mi ke pa ke esaki ta bèrdat. Ta promé kos, esaki, abo por konfirmá nos esaki? Sí, esei sigur sigur mi por konfirmá bo, pasobra mi tabata den kombersashon ku hendenan di Concacaf, anto mi sa ku tabata tin e orkan ku a pasa na Saint Vincent, anto ora ei ta bira difísil Pa bo bai un Saint Vincent, meskos ku mi ta kere ku Montserrat tambe. Pero esun Saint Vincent nan a konfirmá ku nan ta bin na Boneiru i ku nan ta tuma lugá e weganan ta tuma lugá kila dia sinku di sètèmber ku dia ocho. Dia sinku nos tonga kontra Saint Vincent nuebe or di nochi. Anto dia ocho nos tonga kuater or di tardi kontra Salvador. Awor, Un pregunta, no ta bai tin mas partido na Boneiru ku no ta solamente e dos partidonan aki? Esei te mira tambe ku nos lo hasi un petishon pasobra segun mi na Montserrat si nan no por hunga na Montserrat pasobra lokual nan hasi bia aki nan ku e kuater ekiponan ku ta ku ta bai hunga den e ronda e prome ronda anto nan a bisa ku esunnan ku ta e tresnan mas haltu riba ranking ainan nan ta bai hunga e weganan pero ora un a kai afó Ku simplemente ku mi tin na wak ratu e ora ei bo no por duna e ora ei e pais ei e e gusto di e ta bai skol ni te hunga no pasobra mi ta bira di kuater anto ke no por ora ei ta tur ora nan ora e petishon anto ora ei ora ki nos ta hungando na Boneiru. Sí, anto den e poli tin mas, pero ta presente bo ta kende bo ta mira tambe bijvoorbeeld e òf esei no ta wòrdu hunga bijvoorbeeld un San Salvador Versus Sint. Cuanto tiempo San ta hunga? Sí, lo, aki nan ta bai hunga nos San Salvador ta hunga contra di Vincent, Sint Vincent? Sint Vincent, sí. Esei tambe ta wòrdu hunga na Boneiru ori? Sí, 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 sí. Ta cuatro, na dos wega Boneiru na so. Oh, no, ori explica nos un poco completo. Sí, sí, sí. Na bisa ki ora nos ta hunga. No, no, ori, no, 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 no. Awor cu pueblo ta scuchando, duna nos e cu full e saus. Con e, con e dia ta bai? Dia sinku, con esei ta, con esei ta? Dia sinku. Nos ta hunga kontra Saint Vincent, anto despues tin Salvador kontra Montserrat. Pero dia sinku nos ta hunga boso ta hunga nuebe or, kimen kon tin wega despues mas No, kuator, kuator hunga prome, anto sinku, nuebe or nos ta hunga. Ok, e wega di kuator ta kua esei ta? Esei ta Montserrat kontra Salvador. Salvador. Kimen Montserrat kontra Salvador ta hunga kuator djatardi na Boneiru, ami bai wak ki dia sinku ta kai. Riba un djaweps. Riba un djaweps. Pero nendenan ta na trabou. Sí, pero ta ta tur caminda cu ta verdad? Uno cu bai sí, ta tur caminda. Ta riba un djaweps, cinco or djatardi, no, cuatro or djatardi, bo tin e prome wega. P'e weganan ki naturalmente lo bai kobra pa entrada, ta bai kobra un entrada anto bo ta wak tur dos wega òf kada un wega bo Bon, tin ku esei wak tambe nos separá? tin ku bai wak paso na lokual nan ta bisa bo tambe ku ora ku e wega di di kuator i kaba mester saka tur hende for e stadion pa bo limpia e stadion Bueno, kompleto. en prinsipio bo tin ku Sí, paga pa bo pa wak e wak e wega otro, di sí. di di Montserrat versus Salvador, Sí. anto bo tin ku paga pa bo wak e wega ora di Boneiru Boneiru kontra Sint Vincent. Sint Vincent. Sí. Kimen esei ta apart. Kimen Sí. un ta kuminsá kuator, anto Sí. un ta kuminsá nuebe Nuebe or or djanochi. djanochi, sí. Nuebe or djanochi no ta un number di kustumber ku nos tin No. ku hunga di dje, pero na Europa etcetera afó nei, Sí. nuebe or ta un tempu normal No, ku pa no futbòl kuminsá. ta hunga. Pa pa e transmishon tambe no, pasobra nan tin ku bai transmití nan anto. Anto nan tin ku Sí, prepará tur esei. Prepará tur esei. Anto a base di esei nan a duna nos e horario. No bon, nos mester kontentu pasobra no mester pa hunga na Sint Vincent eigenlijk, pero No, pero no solamente esei, awor ki bo tin tur e teamnan ki mester di koe kome, koe bebe, hotel, Hotel, ke men en principio e hecho ke esaki ta tri e ta trese entrada tòg di otro forma pa ekonomia di Boneiru. Sigur, sigur, ke men di Anto esei riba dje ta nèt dianan di Boneiru, ke men eigenlijk nos ta ta suppose tin tin Boneiru yen kaba awor aki, Concacaf a a opta pa yena Boneiru mas yen Mas ku atrobe. mas hende, si. Esaki ta kai kiko ora bo ta hasi un kos asina, no? Kiko e preparashon ta pa Boneiru, anto kiko Concacaf ta tuma na su enkargo? Wak, e preparashon ta hopi ki ben di Concacaf ta komo ta bisa bo tin ku organis'é, anto nos mester sòru pa nos organis'é. Nos tin ku sòru pa veiligheid, nos tin ku sòru pa tur kos ku tin ku tuma ku e stadion pa e klupnan bin hunga. I men di ku tin hopi ta un organisashon masha grandi mes. Ok, bon, great. Di unda e plaka aki ta bin? Esei ta otro kos ki men di organisashon. Wak, tin kos ku Concacaf ta kubri ki men di nan ta duna bo. 10,000 dòler ei pa bo por hasié, ke men di anto por de resto mi tin ku sòrg kon ta hasié. Mi ta suponé 10,000 dòler ta pa seguridat ku nan riba isla, pasobra Concacaf ta kubri hotel, Sí, sí, sí. kuminda, No, hotel ku, no, no, e ekipo mes tin ku sòrg. Kada ekipo ora bo bai Nation League, e ekipo tin ku sòrg pa su hotel ku su, men di e ekipo di Saint Vincent tin ku sòrg, Nan Salvador. mes tin ku sòru pa yega, nan mes tin ku sòru pa nan hotel ku ku tur esei. Lokal nos ta semper e E federashon ku ami ta bai ta yuda bo so den aki nan por hasi pa bo Sí, nan ta busca manera un deal ku ku hotelnan aki nan. Kimen esei ta lokual ku FB lo hasi awor aki. Aserká algun hotel nan ta duna e opshon San Salvador, na Sint Vincent i na Montserrat. Ku na Montserrat. Ok. Kimen ora e parti eigenlijk ta e parti organisatorio mes anto naturalmente den esaki e entrada mi ta suponé ta keda pa FB ora. Sí, sí, esei si entrada bo por keda pa FB. Pero eigenlijk e konekshon ta souiso pa pa wega di Boneiru nos dia sinku nos ta yene yen yen. Awor laat mi wak dia ocho pasobra dia ocho Djadomingo, kuatorchi ta Djadomingo, si. Kuatorchi tardi si. Si, pero ya, ke men di bo tin ku kustumá kuné pasobra bo konos ta ban afó tambe tin orario na e tin pasobra ta kon tin orario na e tin pa bo ponga. Esaki si ta ta algu mi ta kere un notisia sumamente alegre pa nos habri e e e dia djawe kuné kaminda e pueblo boneriano por skucha ku Esaki ta e prome weganan di Nations League, no, No, nos no a tin son weganan di Nations League caba prome akinan, pero no di e magnitud aki. No, e no son a pasá den Liga C, oke no bai Liga B. No solamente esei, pero si ku mi no ta tin erá, e bia pasá ta ta nèt e un wega ei. Un wega ei, ya. Ora ke. Unda tin wega di otro pais. Otro pais, no, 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 no. E otro bia ei ta ta nèt un pais ta bole mi Boneiru, e wega ta wòrdu hungá, kla. E bia aki tin tres pais ta bole mi Boneiru. Den kuadro ta bai tin dos wega ki men tur anto e dia eigenlijk dia ocho ora ei pa nuebe ora di anochi ora bo tin Montserrat versus Saint Vincent. Sí. Nos a haña un chance, ya mi sa ku nos ta haña un chance pero bo tin e parti di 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 El Salvador naturalmente e konosin di nan muchu bon. Anto e bordel ta nos a topa nan den kuater djatardi. Abo sa un tiki di kon e preparashon pa esaki ta tuma lugá pa nos selekshon? Pasobra en prinsipio ora nos wak e luta i nos ta papiando kinan di ongeveer un luna i mei. Sí, wak, nos selekshon ta preparando. Ke men di nan nan stòp nunka. Ke men di fe dia ku nos ta bai na wak e hungadónan, nos ta bai wak e hungadónan na Hulanda tambe. Ke men di nan sigui under, e training sigui tur tur siman tin un òf dos training. Awor, aki nan e kos ta sinta. Kon trempan ta manda buska e hungadónan aki pa nan aklimatisá? Laga nos ta franko, na Hulanda bo no ta hunga kuater or djatardi, no ta sienta nada. Na Hulanda asta ora bo hunga nuebe or djanochi, nuebe or djanochi, no te nuebe or djanochi akinan di Boneiru ku e humedat ku tin akinan ku tur eseinan. Pasobra si e hungadónan yega boforbel dos dia adelantá anto nan no a kuminsá anto despues nan tin ku hunga nuebe or djanochi anto despues atrobe e hungadó. E e klima europeo ta tòg ful un otro klima for di esun di Karibe. Sí. Esei ta dependé di disponibilidat di hungadónan. Paso nos sa ora bo ta bin ku e hungadónan di di Hulanda nan ta hunga nos ekipo. Anto tin ben ekiponan ta pone kondishon. Mi ta kòrda kla ora wega ta bai kuminsá, mi ta kòrda nos tin ku nan manda bisa e hungadó ei 65 minüt e por hunga. Ke men bo haña kondishonnan. Ta benta tur ta dependé di di kiko e tempu. Sí, sí, sí. Esei mester duna e layout pa nos no problema pa buska nan mas tempran. Ok. Great. Nos ta bai p'e siguiente tópiko. Kopa ABC na Boneiru. Esei tambe nos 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 a present'é, nos a bis'é akinan den programa, pero naturalmente nos no ta tin esaki kompletamente ainda kon esaki ta bai tuma lugá, anto ki dia e fechanan lo ta. pa por a present'é den programa. Ki informashon abo por duna nos di esei? Bon, Kopa ABC tambe ta bai tuma lugá na Boneiru. Dia diesinku pa diesnuebe nos tin e tim kampion di Aruba, Britania, anto ku Jong Colombia di Kòrsou. Di Boneiru nos tin Vespo Korea Rincon. Anto nan lo hunga riba djabièrnè double header. Djasabado nan ta sosegá, djadumingu bo lenga esunnan ku gana ta bai final, esunnan ku pèrdè pa kompetí den su kuarto lugá. Ke men di ku esei tambe ta konfirmá. I e siguiente siman, e siguiente wikènt nos tin pa U diesshete. Ke men di esei tambe ta komprendé ku ta Britania ta kampion ku Vesta di Kòrsou. Di ki manera nos tin Real ku Uruguay. Ke men di esei ta. Eksaktamente. Awor, Den kuadro di esaki e Kòrsou ta un tiki vervelend pasobra segun ami aña message nan mes di hendenan di Kòrsou puntra mi pero mi sa ki nan ta buska modo di piska. Kòrsou ke sa ken ta esun ku ta eigenlijk tin e oportunidat pa representá pasobra bo ta kue e kampion den aña anterior, bo ta kue esun ku a partisipá pero mi a komprendé awor ki Jong Colombia ta bini. Jong Colombia konfirmá tambe ku nan lo Sí, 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 Jong Colombia konfirmá ku ta ei. Pasobra e kos a kuminsá na na huntu ku Indebon, anto Indebon tabatin palabrashon ku Jong Colombia ku tabata na kabes di kampeonato na momento kampeonato para. Anto ora a disidí ora ku ta Jong Colombia ta bin ora. Ok, no e ta algu souiso great anto di Aruba tambe Britania tambe konfirmá Sí, Britania sí. Ke bai esaki ta algu ku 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 ta bai sosodé di Boneiru ku bo tin tambe naturalmente Real Rincon i bo tin Vespo tambe ku ku lo partisipá na esaki. Anto e intenshon ta pa Pa sigui pa continua tambe. Ke men den ta bay para sea cu e otro paisnan no tum'e, Boneiru mes lo sigui cargu'e esey. Anto intencion tambe ora cu nos ta pone I dieshete, otro bia nos ta pone I diesinco tambe cerca pa nos por yega pa tur e iunan pa. Un stadion manera Corsou a Corsou a cuminsa algo asina aki un par di aña pasa, anto tambe a bin mesun eigenlijk ami ta bisa e cos, e mesun cancion nos a tende. E cualke ta algo di ta sigui tur aña. Pero el a para abruptamente, despues futbol en general mes a para abruptamente, pero esaki. No, esaki ta un afspraak huntu ku Indebon, ku nos ta bai hasi paso Indebon tambe su mira ta pa bo no por yega na e Koninkrijksspelen ku tambe a kai na awa. Te men di anto pa nos por yega na ne tambe. Si, great, si, si hopi aña pasa anto, anto a base esei nos a kuinsa esaki anto pa nos por traha riba esei konhuntamente ku Indebon. Si. Nos tin un oyente na liña. Hallo, bon tardi. Hallo, bon tardi. Hallo, bon tardi. Sí, awor aki, sí. Sí, bon tardi, bon tardi, Luti. Mi ora ku mi ta tende e asuntunan di organisá futbòl pa kopanan ABC, ya, aki nos konosé e sistema di e organisashon di futbòl ku tambe ta organisá kopa, e kampionato aktual ku a kaba pasa awor. Awor, mi, mi, e pregunta ki ta bai pa Luti, anto si Luti no por kontestá e pregunta aki, ta problema, pero wak, nos ta atendé ku, ya, futbòl pa kopa. Awor ta ki dia nos ta pensa pa organisá wega di bala pa un kopa Boneriano, un kopa di Boneiru? Esei ta e pregunta mi ke hasi, pasobra nos ta bezig ku kopa di ABC, nos ta bezig ku kopa di Federashon di Futbòl Boneriano, anto mi tin gana di sa ki dia nos ta organisá manera un kopa pa Boneiru, kopa Boneriano. Oke, pasa felis atardi. Bon, danki pa e pregunta. Si, nos tin caba dos aña ta organisa Copa Dia di Boneiru. Antes ei tambe, ei tambe lo bai tuma lugar, te hasta Copa tur cos ta ei awa ke ben di ku ta. Awor aki nos ta bai pone fechanan ki dia ta bai hunga entre e ekiponan di Boneiru mes, anto riba nos bai saca kampion di Copa di Boneiru. Awor Luti, e parti di e Copa di Boneiru ki ya caba pa eigenlijk. Manera bo mester bisa e ta hopi hoben, pasobra e tin dos aña berdad cu FFB ta organisa esaki, pero FFB tin ke den un otro bachi compara manera, pasobra tur caminda na mundo eigenlijk ora bo tin futbol bo tin e liga, anto bo tin copa. Bo tin La Liga, bo tin Copa del Rey, na na Hulanda tambe bo tin gewoon e e e parti di cu nan tin e torneo, despues tin e KNVB beker, pero e manera cu. A pensa kisas pa introducié di un manera mas amplio, meskos ku bijvoorbeeld na ta na e otro paisnan kaminda bo ta bo no ta hung'é ora ei promé ku kampionato, pero bo ta hung'é banda di kampionato anto dun'é un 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 rèk mas largu tambe, algu mas atraktivo nèt meimei di esei. E pensamentonan ei tur ta ei, ki bende ku nos por, pero bo mester sa pa bo kumpli ku tur e kosnan ei. Nos tin tin poko randvoorwaarden. Ki men di bo mester tin suficiente refri, bo mester tin suficiente. Anto esei nos ta trahando. Manera ku nos haña tur suficiente tur kos ei nos ta hasi manera bo ta bisa paso pa e futbòl mas bo hunga ta mas mihó bo ta bira. Anto esei ta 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 rònt mundu asina e ta. Ki men di ménos bo hunga Natural, bo bo prestacion tambe no ta de bon. Exacto, pasobra na lugar di bo bo ta un game manera normal siempre bo dal saca, bo ta hacia algo mas largo, ya caba eigenlijk na Boneiru nos tin cu bisa compara cu internacional, nos un hopi tiki wega. Anto, naturalmente un di cosnan cu Luti mester caba bisa hoy caba, un di cosnan sumamente importante si bo ke hunga mas wega ta refri. Pero tambe mas dia di siman. Siman. Eigenlijk stadion t'ey. Te awor ke stadion ta ei, pero e otro kosnan ku tin rondó di dje so ke stadion ta pa futbòl so. Men di ora hende mester training a traha drechi sun vèlt pariba pa e dos ekiponan den e kompo entrená na vèlt pariba. E stadion ta ei, pero e esei ta e problema di rèfri ku kos ei paso si no bo ta mata nan so ta ya sa nos ta ni seis rèfri nos no tin pa fluit. Nos campeonato. E nos ta bin riba e topico. Mi ta pone e topico un banda, laga nos sigui wak pasobra mi ta bin bek riba dje. Ke men esei ta un topico sumamente interesante. Den cuadro di esei tambe nos ta papiando over di Copa, ke men en principio esaki ta bay bira algo ta repetitivo. Mane Koninkrijk spelen e idea lo ta tambe ora ei pa nan cada bes e ta na un otro pais. Sí, esei ta e idea. Tin un motibu dikon eigenlijk Sint Maarten no ta den pasobra Sint Maarten tambe futbòl a kuminsá drai porfin. Sí, no. Ke men di, mi no ta bisa ku ta drai porfin, pero mi ta kere ku pa e próksimo añanan no Sint Maarten tambe lo bai den. Pasobra no ta bisa tòg e futbòl a kuminsá drai porfin. Sí, sí. Mi ta kere esei. Mi a mira ku, mi a mira tambe ku nan no ta den, nan ta den Club Shield, pero nan ta den voorrondenan. Voorrondenan, sí. A mira e e e ekiponan. Tin ku nan no ta partisipá, nan ta partisipá den hopi torneo, mi ke asun di muchu men tampoco nan ta bai. Ke men di pasobra ta no, nan tambe kuminsá. Desaroyo ei. Desaroyo. Exactamente. Ke men ora ei, ke men, anto ora nos ta bisa FFP ta hasi esaki ku huntu di Indebon. Nan mi ta kere Indebon tambe ta ta tin un pòtje ku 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 bo sa ku nan por yuda organisá. Pasobra tur e kosnan aki ora bo ta papia asina aki, esakinan ta kosta sèn. Awor e ekiponan ku ta partisipá na e e e Kopa ABC aki tambe ta nan mes tin ku sòru pa tur kos meskos ku Concacaf òf esaki si e e e pais ta yuda pa esaki? Esei tabata, nos tabatin huntu ku Indebon ku nan a a pone fondonan tambe disponibel, ke mente ku ekiponan tin ku nan pasashi so nan tin ku paga. Bueno, ora ekiponan ta akinan, vervoer, Tur kos, comida, hotel, tur kos, comida, tur kos ta tur regla. kos ta wordo kubrí pa nan. Esaki ta algo grek eigenlijk pa bo, un ta un motibo mes pa bo keda sin bin. Sin bin, si. Pasobra e tiki ko, e tiki sèn ku bo tin ku saka eigenlijk e pasashi ora bo ta wak eigenlijk si bo ta un ekipo di nan bisa 25 hende ku staf ku tur eseinan pa 10,000 dòler bo ta sinku seis dia un kaminda partisipá na un tornoyo ku tur eseinan ke men esei ta sigur sigur algo great pasobra mas ke esei pasashinan akinan Es ami ta pian ora mi pian 10,000 dòler ta esun di Aruba ku ta esun di mas karu. Pasobra Kòrsou asta 25 pasashi ta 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 5,000 dòler ongeveer bo ta yega bo ta bo ta yega Boneiru. Kemende het is geen geld pa ekiponan asina ki por hasi uso di esaki. Ta pasá duna nan tambe tur e otro kos e fasilidatnan pa nan por partisipá pasobra e idea ta pa e kos kuminsá pasobra mester tabata tene el awanta pabia pero awor pa no bolbe kumins'é bèk anto pa e sigui bai tambe anto esei bo ta duna insentivonan na ekiponan tambe pa nan por partisipá. Ok, nan nos papia un tiki promé ku nos bin. Mi ke yega djabièrnè aki, heel kòrtiku boso sa ke nos a papia ku amplio ayera. Djabièrnè aki All Blue Cup, dos ekipo di Boneiru, ku ta eigenlijk e Super Cup ku tambe ta na kaminda ainda eigenlijk pa kuminsá ora organisá dor di FFB. Bo ta haña dos ekiponan ke ta bai tei. FFB ta na altura di esaki, FFB ta su sosten ta kompleto pa esaki. Esei sigur sigur, nos a haña petishon i nos a duna sosten, nos a pidi pèrmit pa nos a pidi pèrmit pa hasi uso di tèkmen di nos ta na altura di dje, ora ki nos ta kla pa bai un grupo. Djabièrnè aki tambe m'a komprondé ku FFB tin partimentu di sertifikado zowel pa coachesnan i tambe pa rèfrinan. Sí, esei tambe a tene kuenta ku ora mi a yega mi a mira, mi di no, ora nan ta hasi tempran, ku mi a di ora ei pa ora ei mitar di seis, mi kier sa ora ei pa tur hende por ta bai stadion. Un pregunta, esaki ta tur, esaki pa, paso laga nos bisa, si nos ta bisa nos tin un tekort na rèfri, ke esei ta un gran problema na Boneiru, Esaki ta ta un sertifikado ku nan ta bai risibí aki ta ta di un. Kurso ku nan si si nan ta bai ku si. Un kurso fe masha dia òf ta un kurso resien kon mi por mira esaki? Bo resien resien aña pasá mi kier sa nan Ah un kurso ya ora bo ta bisa resien aña pasá no ta resien mas. Bon aña pasá ta seki si ki benti si. Awor Luti tin varios kos mi ta kere ta un ròl awor ku nos a bai riba e parti di rèfri anto atrobe mi ta kere FFB ami ta bai bisa kos flat FFB tin dos aña ta purba di influenshá paso FFB mes no por hasié esto es mi anto na mi parecer komo bisa analista di deporte ami no ta haña ku FFB mester ta esun ku ta hasion tampoko paso komo federashon bo no por ta esun ku ta enkargo di rèfrinan bo mester ta apart for di nan no mi a komprende boso ta bezig ku rèfri department pero dos aña sigui konsekutivo sòri ku mi tin ku bisa esaki ta laga hopi di deseá antombra. Mi ta kere bo ta mira tiki tiki ku nan lo ta bin refri aserka, pero dor di e parti di organisatorio ku ta asina amargo, nan ta disparsé bèk. Bon wak, no no ta e organisatorio ta ta amargo, pasobra bo ta bo ta brinda tur e oportunidatnan ke men di pero nan tin tin bo sa kita nos problema e hungador nan bin curso e nan ta bin curso pero nan ke sigui hunga bala bo tin ku hasi skoho den bida tin eskoho dor esei ta nos problema mayor pasobra tin hopi hende ku tin e lisensia di refri pero nan prefera pa keda hunga bala anto einan nos problema ta te men di anto tur mi ta bisa nan ku pa refri tambe bo tin mes oportunidad ku kualke hungador pa sigui kana bai yega masha leu mes te men di pero. No ta bisa e departamento di ref tambe ta lanta hendenan ta bisa si bo ta buska hendenan bisa si nan ta bin despues No pero Rudy e no ta ser ami ta bisa bo flat mester bin un un manera pa remedia e problema Si si anto ami ta duna bo ami ta duna bo voorbeeldnan concreto tin un wega laatste cu a wordo hunga caminda ta tin hopi karchi a wordo parti hungadornan e karchi cora pero e refrinan mes Onderling no tabata di akuerdo ku otro di manera kon kos a kana. Anto riba dje bo ta yori ku un einan kaba ta tin e kos van e refri ta bisa esun van hallo bo no a mira ke lokal ku a sosode e refri na e momento e no ta aktua despues bo ta haña bo ku rapòrt ta wòrdu skibí pa ku ta sali na un ekipo so manda anto no ta menshoná ni e otro ekipo ami no ta bai menshoná nòmber di un ekipo pero dis ora bo ta wak ful e fanfaña ei. E refnan onderling ei mes, nan mes ta yega na un momento ku nan ta bisa, no, ami ta, ami, ami ke sigui traha asina aki si nos no por traha huntu. No, pero esei, esei tambe nos ta bin repará, pero pa lokual nos ta nos ta duna tur oportunidat. Refnan a pidi nan ke weganan tur pa nan bai sinta analisá, nan mester kantor, nos a, esei nan nos por regla. Ke men di, nos a regla tur kos pa nan por sinta huntu, pa nan por analisá. Nos ta, ultimo ora aki tambe nos ta buska. Chal ku tabata analisá e refrinan, sinta ku nan, papia ku nan, wak ki ta fout. Pero, ke benti te esei nos por hasi. O mi por kohe bo nan man trese bo si. Ke benti si nos a krea tur e fasilidatnan ke benti pa e refrinan por hasi tur kos, pero bo man si mi por kohe tene. Ke benti ta bo mes e wil mester ta tene ki ban. Anto mi sa ku den tin hopinan ku tin e wil, so nan ta yega, pero tin ku no ta yega. Bo komprende? Pasobra wak tin hende no ku gusta ke benti ora kos Laga nos hasi asina no manera bai antes esei no ta bai asina ke men di ora bo presenta niki ban pone orde pa no bai sigui ke esaki tin hopi hende ku no gusta esei anto esei ta e problema. Laga nos bisa pa bo organisa algu bon luti e ku aki ta tuma den mundo aki nada no ta drai ku no ta rondo di sèn pa hasi kos aki paso pa bo tin un refri department tur e Kon Concacaf ta mira esaki? Concacaf ta bisa, Bo sa kiko? Mi ta duna na e federashon madre ku ta FFB, mi ta duna un pòtje. Anto FFB mester sòru pa esei aki yega serka eigenlijk referee department anto sòru pa establesé òf referee department mes por hasi apelashon riba. Kon nan mester kei riba un manera ku nan por haña supsidi òf algu asina ei pa nan por mehorá e parti di rèfri. E rèfri riba su mes tin ku afiliá na Concacaf. Kon esaki ta bai pa nos por trese mas profeshonalismo pa ku nos rèfrinan? Pa loke ta rèfri, ke men di tin un pòchi pa rèfri. Pero esei ta, tin un pòchi pa rèfri. Esei ta serka FFB, Concacaf Of nan mes tin ku hasi apelashon riba e pòchi? No, no, no. Esei ta serka FFB. Ki men di nos ta pone pòchi. Ref nan bisa tene aki, nos tin, nan tin ku bai training, nan tin ku bai Kurso. Nan tin ku bai kurso, nan tin ku bai gym. Ki men di nos ta paga tur e kos pa nan. Ref nan ta bai gym tur siman. Oke. Men nan tin training tambe, nos ta buska entrenador pa nan. Ora tin ku bai Curso of tin bai e esun e e curso di FIFA tambe ke men di upgrade ke men di esainan tur tin ke men di tur cos tin ke men di disponibel pa e refri nan tur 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 cos ta disponibel pa nan. Bo a tuma nota tambe di un refri asina ku wega kaba ultimo ei el a sali bisa esaki ta ta mi ultimo wega den señor anto nan ta prefera e refri nan mes a skohe ora bisa bo sa kiko nos ta sigui fluit hubenil numa paso den señor tog E tenshon, mi no sa ku ta tenshon, pero mi ta kere unu, e tenshon di esei no ta mas grandi pasobra di bes públiko ta mas grandi, e e e e e e e esakinan ta trese un problema, pero mi ta kere, tin un oyente? Si, nos ta bai un rato pa e oyente, despues nos ta sigui ku e kombersashon. Bon tardi oyente, bo ta den aire. Bon tardi Ryan, aki ta ku Rudy Cecilia. Yes. Ryan, den tempu di Panchita, Panchita tabata hasi uso di rèfnan di Kòrsou. Manera awor ki bo futbòl di Kòrsou ta pará, pakiko Boneiru por hasi uso di un par di rèfnan ku nan por bini ku un bin yuda? Anto nan tin tin ta wela tambe. Pasobra mi mas papia ku nan, nan a bisa mi ku nan ta wela. Na tempu di Panchita, Panchita tabata hasi uso. Nan nos tambe por hasi uso di nan. Pasobra tòg futbòl di di Kòrsou ta pará. Anto manera mi ta mira un lus den horizonte ku ta bai kuminsá awor aki. Ta un bon idea, ta un idea mi ta duna. Sí, mi ta trece mes ora dilanti e posibilidad, danki Rudy, Bon bon, ok bon. e posibilidad bijvoorbeeld pa nos haci apelacion riba mirando, anto tira oe nan tin un cos, nos tin refri na Corsou ta para, pero uno si, esey ta uno, pero si atrobe mi ta bisa, Mester wak un manera kon pa pone refrinan huntu i remediá e malkontentu ku tin ku ta reina einan. Pasobra ayera tambe mi ta kere Alipio Gula yama, anto el anto awe mi a bisa bo tambe, mi di ku mi e di ku mi mi mag usa su nòmber tambe, djis en ta bai bisa di unda e tin su informashon, pero e ta bisa ku e refrinan einan tin kos ku bo sa ku mester pone atenshon na dje. No, esei sigur sigur wak. Nos a yama nan huntu, nos a bisa nan bin huntu. P'esei nos a bisa nos a duna oportunidat pa nan bin sinta huntu, pa paso wak frikshon tin tur kaminda. Pero ta sinta bo tin ku sinta papia wak kiko ta e problema, anto resolve, resolve e problema. Pero FFB no por resolve pa nan si, kiben di ta nan onderling mester resolve ta kon nan ta resolve nan problema, kiko nos ta bai hasi, kua rèfel, kiben di esei ta di nan. Kiben na momento ku mi bai bisa tene rèfel tap tap ora i Mi ntende ta mi ta disidí ora pa rèp, mi no por, mi no mag. Mi ntende ta gewoon di wak. Tur kaminda tene, den ekiponan tambe tin tin hende si si, anto ta gewoon bo tin ku sinta komo hende grandi. Anto no no den ekipo Pero esaki ta den algu. konfederashonnan tambe tin Pero Luti, mi ta komprondé, pero den ekipo e no, ami ta bisa asina ki ami ta bai ta un tiki bruto. Den ekiponan e no meresé bo atenshon. Pasobra si un ekipo keda sin partisipá òf partisipá, bo tin dies otro ku si ta partisipá. Pero nos ta sintando akinan, abo mes ta. Bisando mi, un di e gran problemanan ku abo komo presidente tin ta bo no tin sufisiente rèfri. Kima mi ta kere einan awaki ful bo atenshon mester ta akinan lokalmente pa resolve e problema ei. Pasobra un di e opshonnan por ta bèrdat buska rèfrinan di Kòrsou paso kon nos ta bai hasi un bèki ora pa Kopa ABC ku ta akinan kon nos ta di Concacaf ta bin ku nan mesun rèfri. Sí, einan ta bin ku di Di ABC, nan tur dos e paisnan mester bin ku refri, mester bin ku refri. Mester bin ku refri. Entonces despues nos tin esnan lokal tambe. Un la lokal tambe si. Esei ta un kondishon ku nan mester bin ku refri. Ku lo hasi uso di esei. Pero manera bo ta bisa ke men di ku bo tin un kuerpo di refri kinan. Ke men di nos ta fasilitá nan tur kos pa nan por sinta, pa nan por yega, tene kishonnan kiko su mester pa bo por fluit, nan tin tur kos. Awor, den off season ku ta awor ki ta off season no. A purba modo di sinta ku e kuerpo di asina ku kos ei a kaba, a purba modo di sinta ku nan bisa nan, Hey, mensen, mi tin un kos aki, mi ke hasi esaki pa 2024, 2025, anto Bo sa mester, bo sa mi mester di, kon mi ta hasi yuda pasobra mi mester di mas refri. Sí, sí, esei tambe nos ta bai, nos ta bai tambe den pipeline pa no yama nan, pasobra no lubida nos a nombra tres hende tambe, tres refri, ku aki ta representa refrinan. Anto ken tres refrinan ei ta? Nan ta Amos, kua e meneer grandi asina aki? Josefa. Josefa, ku mas? Mi no ta kòrda bien ken ta, pero tin tresnan ku ta anan ta eigenlijk ta ta manera. Anto ku Bernabela? Sí, nan ta representá. Bernabela ku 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 Josefa, great, mi ta mira nan. Amos mi tin rato sin mir'é. No, e ta e tabata tin e tabata tin un lekshon anto Ah, esei ok. lo tin. Pero Pero nan atrobe tres Amos si ta organisatorio, si ta yuda, e mester ta na vèlt. E por No, hasi esei tambe awor ku esei mes siendo no anto na si ta vèlt. organisatorio. Anto anan ta esunnan ku ta yama tur e refrinan ku Ken esei ta? Nan ta yama tur Tur refrinan pa refrinan, mi ah, sinta ok. huntu, ban wak ki ta e problema, ki Ke men eigenlijk tin nan mes tin nan mes Sí, nan komishon nan tin un kreá. komishon, sí, tin un Ok, komishon kreá, sí, sí. ok, ese ese esei Sí, ta nan tin e komishon ei ta ei. Anto bo ta ke komishon ei bo ta sinta na mesa, tene ke ei kiko mester, nan trese nan puntonan, nos ta zòrg pa tur lokual ku nan pidi pa nan haña, anto anan tin ku bai, nan ta plania ki dia tin training, ki di kua tin ku bai fisio ku kon aki bende, anan ta plania. Ok. Mi tin un kos tambe ku mi ke, mi ta wara e oyente un rato pasobra tin algu tambe. Si, nos tin un oyente? Si. Dal bai. Hello. Si, dal bai. Hello. Bon tardi. Si, bo ta, nos ta scucha bo. Ok, bon, no ta cu Eddie Christian. Loke mi ke trece dilanti no, ta algo cu a traves di añosnan m'a mira y m'a mira con e cosa ke a desaroya tocante di futbol en general, pero awor nos ta papiando di arbitro. Wak, den pasado nos ta tin arbitronan cu disciplina, nos ta tin arbitronan cu ta dedica cu curason y alma y cuerpo. Nos ta tin comentaristanan Tambe ku tabata papia pero nunka no tabata mete ku e arbitronan. Nan por a trese algu pero loke ku pasa riba tereno entre arbitro i su wega ke ta drai esei ta keda den man di e parti organisatorio. Tur kos tabata kana bunita e tempu ya tabata tin sierto insidentenan pero ta wòrdu resolve. Awor aki m'a ripará ku tur hende ta mete Riba tur tereno, anto esai ta trece e bruacion, pasobra nos haña hopi hende sabí cu ta mete cu tur punto, anto nan mes no ta haci net net nada den diricion, y ta critica y ta trece nan cosnan na nan forma di mirele, pero mi ta haña nos mester bira mas, si mi ta comentarista ta comentarista mi ta, mi tin nada di haber cu refri, mi ta haber cu e futbol cu ta mi dilanti, scuchando e narrador, mirando mi partinan. Mi ta duna mi comentario na e momento cu mi ta sinti, hey, awor mi por duna un comentario. Mi por bay mas en detaye pero mi ta keda aki nan. Ki boso ta pensa di esey? Sí. Mi ta kere esaki ta Eddie Christian. Atrobe mi por bisa, ami ta follow futbol tur caminda na mundu, no ta aki nan. Pasobra ta tur caminda na mundu, ora bo ta haci bon, bo ta haña elogio, anto ora bo ta bin mas den media, ta ora e cos no ta cana bon. Pasobra atrobe, si refri lo ta ta canando bon awor aki, Un ta tin comentario di comentarista, un ta tin comentario di pueblo, anto yu hende no lo a bin pa bisa net net nada over di nan. Sa ki ta lo Dor cu problema? aki nan nos tin un doló. Sa ki ta lo problema, Ra, Ryan? Goeie baas bestaat niet. Anto tur biaha mi ta kere pafó hoy, mi no sa e regla, pero mi sa mihó esun cu sa di regla. Sí, no. Esei ta nos problema. Pasobra nos ta kere cu nos sa, pero e regla ta bisa tal cos, anto nos ta pretende cu locual cu nos, cu nos ke mira. Anto locual cu ke mira no ta, no ta e berdad. Bo esei ta hopi hopi di nos problemanan. Ke men di ku bo tin ku mira realidat. Futbolista bo da, ta futbol bo bionga. Ke men di bo no sa nada di refri. Pasobra mayoria di futbolista no sa Pero net wak, net. atrobe lo tin den emocion ku un hungadó ta reclama refri. Sí, nan ta, sí, bo por reclama. Nos a kabi wak Copa America, kabi wak EK, ku hungadónan ta hasta haña karchi pa eigenlijk Pa bin reclama. pa reclama refri. Men esei Ta Bo no por logi. kit'é. Sí. Ora na tel, ora esunnan na televishon tambe ta papia over di rèpi, whatever. Sí, bo ta Bo no por kit'é. kit'é. No, p'esei bisa bo no E ta lokual kit'é. ku mas importante ku Eddie a bisa di lokual ku fura la papia ta, antes nos tabata tin disiplina. Disiplina. Einan kla. Ta. Einan kaba pa yega na un kaminda kaba ku lokual ku bo tin rason. Einan anto mi no ta bisando awor ke rèfi nan no tin disiplina. Mi no ke para yu rèfi komprende mi robes. Pero nos tin un doló, anto nos mester remediá esaki. Anto si nos ta papi'é mes, anto asei ami ta gusta ora hende bin ku solushon. Manera awor bo ta haña ku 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 tur es Rudy. Rudy ta yama, e ta trese un proposishon pa solushon dilanti. Ke men, atrobe nos ta bezig ta diskutiendo pa wak kon, pero mi a komprendé tin boso atenshon. Mi ta kere kombersá riba algu mas tambe, Luti. Ki dia, esaki si ta algu direktamente riba Federashon di Futbòl, ki dia nos ta bai mehorá e manera ku nos ta atendé ku nos selekshon? Ki mi ke men esei? Mi no ta papiando awaki di e hungadó kon stafnan ta atendé. Mi ta atendé e profesionalismo ku ta wòrdu duná meresí. Mi sa ku nos no ta Kòrsou, mi sa ku nos no ta Hulanda, pero DT a bai, un un asistent a bai, m'a komprondé asta ta ta segun mi ta anteayer m'a tende ku tin asta un asistent nobo, pero di parti di FFB ki ora FFB ta bin dilanti ser wak doesn't pa ami e doesn't matter ken ta sinta einan. Pa ami lokual ku ta importante ta ken ku ta ku ta sinta einan e meresé e elogio, e meresé di wòrdu presentá, e meresé di di mustra ku hey nos ta bon bezig. E e e e parti di pone un press release ta kosta FFB dis un rati ora un press release nos ta presenta bosnan esaki ta nos staf nobo ku no ta riba kaya nos ku ta eigenlijk siguidor di futbol mester bin tende hey tin un miembro di staf nobo ku tur esei na ei. Wak, atrobe mi ta bolbe bisa bo ami komo FFB mi ta nombra head coach. Anto head coach ta bin nombra su asistentnan. Dia tene ki, eens, si kimen dia nan bisa mi tene ki esakinan ta mi asistent kon ei, nos ta por present'é, nos por sak'é riba Facebook, nos ta hasi tur kos pasobra ta oki mundo bira moderno, bo tin un press release bo ta mand'é kon pa tur tur press ku tur kon ei. Meskos oki selekshon di e dieskuater kon ei tin sali, nos mester bai saka un press release, bisa tene ki esaki esaki ta e coachnan di e selekshon, e ta sali tal dia tal dia. Ki men dice y tambe lo bai pone tambe. Pero lo ta la la cuminsa worde pone caba riba Facebook ke di e weganan. Si, di e weganan worde pone, pero pero bai pone tambe ken di staff, ken di cosa esey tambe nos lo hacié porque ora. Si, awor esaki naturalmente ta un e por ta zona como un critica, pero e ta algo mas tanto positivo. Pasobra na momento cu bo haci esaki, esaki ta crea e e e e. Esaki ta krea e visibilidat tambe i e transparensia di ken ta e personanan ku ta atendé ku selekshon. Kada ken por semper tin su opinion ku nan ta bon òf mal. Ami no ta bai papia wòki ku nan ta bon òf mal. Ami ta dis papia over di e mérito ku duna nan e kara. Ke men laga nan mustra van ekey, ey, nos tin asta na momento ku bo no tin informashon. Pasobra si dado momento Staf a bira menos, nos ta bezig ta buscando of e staf ta elabora wak con e ta haci pa asina ki haña un staf. Anto na momento cu tin un miembro nobo mesora van hey nos a logra esaki ta e cosnan cu nos tin pa solamente no solamente bo miembronan cu ta eigenlijk bo ekiponan cu ta miembro y bo fanaticonan di futbol tambe. Nos tin un wega aki un luna y mei cu ta tremendo nuebe or djanochi nos ta cuminsa dia sinku di september. Nos ke sa mas. No, esei nan ta bai sali ke men di ku nos bai duna mas informashon, pero ta depende tambe ora nos haña, pasobra nan tambe mi por a bisa bo ku nos ta bai hunga, pasobra e petishonnan ta ei, pero no ta nos ta disidí, komprende? Nos ta guarda tene ki. Ke men ta di bo mi ta ku ta nèt awe baña sa, ta nèt awe mi ta Awe si, awe mainta nan konfirmá pa nos ku e orario ku tur e kosnan. Bo ta keda pusha riba nan, ey tene ki nan e orario, pero ta asina nan ta. Ke men no kere ku ta FFB. Federashon, konfederashon grandi nan tambe ta mesun kos, ke men di nan ta nan tambe ta sinta ke problema, anto nan tin un andenada di trahadó ke men ku por hasi trabou pa nan, pero tur kos a sosodé ke men di laga nos bisa den pitu, ke men di den pitu nan ta kambia kos den pitu pasobra e kambio ke men ta den pitu nan hasié, ke men di bisau ke men di kon nan ta bisau tene ki tal dia bo tin un anto seka nan ta bisa nan ta bisau no. Anto abo di ku wak kuma ta resolve. Si, nan ta puntra bo, so tene ki tal kos. Ok. Si, anto, bèrdat ta, asina ku e organisashon, pasobra wak, tur hende ta bisa wak, organisá futbòl òf organisashon di futbòl no ta kalke business, pasobra ta sali, no mester tra, bo a plania, ai pero sali manera sali kopa, kopa ABC, a sali esaki bon a lo Boneiru, ke men di ta konan ku ta sali. Nos tin oyente na liña? Yes, bon tardi, nos ta skucha. Ah, bon tardi. Mi tin un pregunta chikitu so. Tur e kosnan ku mi ta mi ta entendiendo aki depende kon nan a lanta bo na kas. Si nan a lanta bo malu, lubida. Pasa bon tardi. Ok. Si, anto esaki tambe ta eigenlijk elobera ora nos ta bai riba antes, nan a bisa, bo sa, esei nos por hasi ful un programa over di kon disiplina di antes tabata ta, pero un kos ami ta di akuerdo ku lokual ku Eddy a bisa, Pa lanta un mucha of ken ku ta den e tempu di djawe no ta meskos ku e tempu di antes. Antes nos tabata ta hasi esaki mas tantu huntu komo uní komo like it's take a village to raise a child. Awor ki kada ken riba nan mes i e influensha tambe ku kada un di nos yunan awendia tin e computer aki den nan saku. Aki nan nan ta wòrdu eduká tin bia mas ku na kas mes. Pasobra nan tin nan nan tin mayor mes ta pusha esaki for nan tin dos aña pusha esaki den nan den nan kara. Asi yu ta trankil. Pero esaki tambe ta un forma di esaki tambe ta un forma di edukashon ku tin awor aki ku eigenlik bo ta mira ku esaki sigur sigur ta pone ku bo no tin e personanan ku E lokual ku Eddie ta papia di djei segun mi e bo no ta bai hañ'e fásil bèk. Bo no ta hañ'e fásil bèk. Ma nos tin ku ruia met de riemen di we hebben na hulandes, Feliciano. Bo tende? A bisa esei pa mi na papiamentu awor. Je moet roeien met de riemen die je hebt. Kon esei ta nifiká eigenlijk? Bo tin ku traha ku lokual ku bo tin. Riemen ku si, ku mi riemennan ku mi tin. Ku bo tin ku traha. Esei ta bèrdat. Úniko kos ta, laga nos ban traha huntu. Anto eigenlijk na prome mi ta kere e refrinan ku tin e aña aki ami mes tin ku bisa tur hasi bon trabou paso den momento ku bo a presenta pa mi ya kaba bo hasi bon trabou. Kiko pasa riba riba kancha esei semper por tin un bon un malu pero e hecho ku bo a presenta ya kaba ta bon trabou. Pero importante ta si si nos sa ku nos tin un tekort na refri nos no por perde yun. No. Ku sei ora aki. Antes ei mes, nos por perde uno si busca por cerca. Sí, exactamente. Ora pa comprende mi. Sí, sí, sí. Pasobra nos problema ta bira grandi. Tur esnan ku tin awor aki, nos no por perde yu. Yu, sí. Acerca mag bin acerca. Tin planea tambe algo asina mane ku bo sa cursonan? Sí, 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 sí. Nos ta bai cuminsa mas rapido cu un curso ku men di di refri pa nos por Haña mas refri, sí. Ok. Bon mensen. Esaki tabata tur pa awe. Nos tabata kòrtiku. Nos a yega kuartu pa kaba. Mi ta kere esaki tabata nos dia. Mi ta kere yama danki tambe pa tur esnan ku a aportá na e programa djawe. Kosnan ku ta ta sumamente un resumen di djawe. Para nos a kuminsá ku diesnuebe di ougùstùs. E wikènt di diesnuebe di ougùstùs, Kopa ABC. E siguiente siman, no, Kopa ABC Senior. E siguiente siman, Kopa ABC U dieshete, e siguiente siman bo tin Boneiru kontra Sint Vincent promé, anto despues Boneiru kontra El Salvador dia ocho, dia sinku ku dia ocho. Mensen, futbòl internashonal ta bai ta kargá for di diesnuebe di ougùstùs te ku ocho di sèptèmber. Kan kan Boneiru ta bai ta di hendenan di islanan djafó ku ta bin presentá i hasi futbòl. Ban sigui karga e deporte rei aki. Un danki tambe na Luti, mi ke bisa tambe in de bond tambe ku a pone su skouder bou di e parti di ABC tambe. Tremendo trabou. Esaki tabata tur pa awe mensen. Nos stay back te otro siman djaluna debí ku mañan i djabièrnè no tin programa di deporte. Ke men esaki nos tin ku diskulpá pa esaki pa nos fiel fanátikonan, pero nos ta bèk otro siman djaluna ku nos programa Mi Deporte 94.7. Pasa un bon atardi. Completo completo e dia ta yega cerca pero e dia yega ainda e dia ta yega cerca pero e dia yega ainda o mira skatering keto bay ta cu vakantie mensen pero ami ta contando dia paso dia 24 mi ta bisa bo ora nan vakantie pasa dia 25 bo ta yami merdia na o mira skatering claba pa mi cuminda di merdia. Naturalmente, mientras tanto si nos tin e webonan di win, pero prome cu nos yega na e webonan di win, win tin galiña tambe, para ketu? Win ta duna bo tres galiña pa dies dollar so so, galiña crioyo crioyo cu ta bisa ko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 kdek! Anto e ta cant'e ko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 kdek! Feliciano ta gusta galiñanan crioyo di win sua. Esey ta sigur sigur mi ta bisa bo. Tambe naturalmente Chicken Farm ta abri di djaluna pa djadumingu di dies pa diesdos despues di dos or pa Mi tari si mi tari kuater atrobe ke men sòru pa bo pasa asina ki na wing seita pa bo galiña krioyo òf asina ki pa bo webonan di wing ku ta dushi. Esaki tabata tur. Felis atari. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lens di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZV.